Pangangon hamuma patik ni debata imasian Efesus 4 ayat sada. Asa ahu nataringot di bagasan Tuhani kuapoi mahamu parangion hamu kobar tu pajuon naung songgop Tuhamu atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na barto patikmi. Amin. Marid de mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung napungudo hami di jolom martangi yang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asin roham na godangido saya si maroham midasadok bangso nami se sa dosa nami salutna say sungguli maroha nami asamu ba roha dohot pangalahon nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Tabigima hata bagabaga taringot tuha sesandi dosa. Kumokop hita gabi dosa do ibana na tumadda dosa di bahin debata. Asa gabi hati goran di debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marid di mahita. Sundangi
sadarion imana nienet sian Yesaya 65 ayat sada rodi sia tajahama margati soring akkana so use-use akkana so uso-uso diau nasai laon ido mangaluluyau nuaeng jala halak naso mangaluluyau nasai laon nunga jupangsa au nikudo tu bangso naso pajojo guarhu nasai laon disodo au tung bangso natotong pahehe rimasu diadopaku akana mamele di bagasan akka porlak jala manutung daupa di atas ni akka batu naminasap lam didok nasi dadope disima ho unang jumonok ho tuau aina badia doau mertibakon ho ikon gabe timus di bagasan igukku do akka nasida jala gabe api marsigorgor manipat ari hajahaton muna sadiri rap dohot hajahaton ni aka opumuna ninna Jehoba akka na manutung daupa di pusu ni aka dolok jala direhei au di atas ni aka robean di baeni husuhat suhat tonok kuma upani pambahenan nasida na jolo tu apuan nasida jala ahu parohon sian Jakob boni jala sian Juda sahalak sitean akka dolokku ai ikon jolma nahu pilitima manean tanoi jala akka naposokku maringanan disi ima sahatna martua dona tumangihon hatani debata jala naung piosa amin. Kor anak sekolah minggu
Mari dimahita. Tidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon idongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan nato mo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabea sia todi porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangunguman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mula mangolu di ari patoluhon na manai tu surgo lauhudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pay mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea dito di porbadia jala adong sadahuria na badia Uriya hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na madok, mula mangolu sogot daging ni halak na umate, dohot diangoluan na sorasuda. Amin. Kor punguan ama.
begema titing namasa di bagasan sadarion. Shalom. Tabegema tikting ni HKBP Tamarunang di Minggu Sadarion Minggu 10 Juni 2022. Angkarumawi na parjolo na maragam. Sada goar ni Minggu Sadarion ima Minggu parjolo dung Trinitatis. Topik Minggu gabi akka anak ni dibata marhite haporseaon di Yesus Kristus, manang kita adalah anak-anak Allah karena iman di dalam Yesus Kristus. 2. Permingguan di Minggu tanggal 26 Juni 2022. Permingguan di Huriata di Minggu 26 Juni 2022 nanengro patu pautama di gereja masuk pukul 00 wita Jala Marhata Indonesia. Pinangidoma turuas ni Huriata namar sakap romar Minggu asa tahuton ma protokol kesehatan namar kor diari ima punguan kor remaja tolu dana nasorang di basa-basa hotu hatta dosa dana boru di keluarga ED sihite MR boru huta balian di hari Jumat tanggal 17 Juni 2022 ruas ni Huriata wilayah 2 hipas dodak danahi songoni nang natorasna. 4. Pertangyangan wilayah sada di Patupa Huriata do pertangyangan wilayah sada di hari Selasa tanggal 21 Juni 2022 masuk pukul 10.30 wita di bagas ni keluarga Nyonya M Nababan inang situa N Borusi Galingging nama ringanan di BTN Bataraugi Sudiang. Pinangido ma tu sude ruas wilayah sada perhalado dohot sude keluarga madohoti partangyangani. 5. Marhobas di Pospel HKBP Kendari Resort Sulawesi Selatan. Sadarion borhak do uluan ni Huriata Pendeta UF Hutasoit STH Ketua Seksi Sending Situa S. Sihombing, dohot bendahara ni Huriata, Situa STJ Marpaung SH Tu Kendari, Sulawesi Tenggara, laho manguluhon permingguan di Pospel HKBP Kendari. Onom, pertangyangan perhalado dohot keluarga. Patu paon ni Huriata do pertangyangan perhalado dohot keluarga di hari Jumat, tanggal 24 Juni 2022, masuk pukul 10.00 wita di bagas ni keluarga M Hasibuan Situa M Borumanurung nama alamat di BTN Dwi Dharma Blok E nomor 7 asa Roma sudah perhalado dohot keluarga madohoti partangyangani. 7. PHD lansia patu paon ni Huriata do PHD lansia di hari Sabtu tanggal 25 Juni 2022 masuk pukul 10.00 wita di Garejaon. Asa Roma sudah lansia ni Huriata madohoti ulaoni. Walu PHD Ama Ina. Patu paon ni Huriata do PHD Ama Ina di hari Sabtu tanggal 25 Juni 2022 masuk pukul 10.00 wita di Garejaon. Asa Roma sude ama ina ni Huriata tu ulauni. Sia pemeriksaan kesehatan dohot seminar kesehatan. Patu paoni seksi kesehatan ni Huriata do pemeriksaan kesehatan tensi, gula darah, kolesterol, asam urat, turuas ni Huriata naung marumur 40 tahun tu gijang. Sekaligus ma dohot seminar kesehatan dengan tema sehat di hari tua. Ulaoni di Patupa di hari Sabtu tanggal 25 Juni 2022 mulai pukul 00 wita nama ringanan di Garejaon. Asa Roma sude ni urwas ni Huriata lau madohoti ulaoni.
10 sumbangan. A. Di Jalo Huriatta do sumbangan kursi plastik tu pospel HKBP Kendari Sian. Sada. Keluarga B. Sinaga SE, D. Borusilain SST MKes 2 juta rupiah. 2. Keluarga T. Simajunta SE, Dr. YSW Borhuta Barat SPA 300.000 rupiah. B. Di Jalo Huriatta do sumbangan horden Sian NN tu ruang sekolah minggu doh tu ruang konsistori mauliate ma dinasida di ruas ni Huriatta. 10 sada basar makanan. Di hari Minggu tanggal 26 Juni 2022 nanengro patu paun ni parhalado do ruas ni Huriatta wilayah sada do basar makanan imah saksang dengan harga Rp50.000 per porsi. Tapi sama marhite WA wilayah tabe. 12 Coffee Morning. Sadarion patu pon di panitia retreat remaja naposo bulung ni Huriatta do Coffee Morning di Jolo ni Garejata asa dohot mahita berpartisipasi di ulauni. 10 tolu peleat tujolo. A. Sadarion papungu peleat tujolo do hita bahet tu fakta tu dana pensiun HKBP. B. Papungu peleat tujolo do hita di Minggu tanggal 26 Juni 2022 nanengro bahet tu fakta tu diakoni ni Huriatta. 14 ruas namar sahid. Parhalado doh sude ruas Huria HKBP Tamarunang. Manang yakon ruas namar sahid di Jabu, manang di rumah sakit. Saitu hatta mana mangalehon hamelumon dohot hahipason. Molo adong sian ruas ni Huriatta namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Paboa tu parhalado manang tu Padita. Ruas namar sahid sada Agusta Christine Borusianipar dirawat di rumah. 2. MU Huta Galung dirawat di rumah. 15 ruas namar ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun tu ruas ni Huriatta. Namar ulang tahun sia tanggal 10 tolu saat tu tanggal 10 sia Juni. Saya tu hatta mana mangaleon pasu-pasu doh gajang ni umur suang songoni nang hahipason. Ruas namar ulang tahun. Sada Bil Sinaga Naposo tanggal 15 Juni luar kota. 2. J. Borhuta Julu Sarjana Gizi tanggal 15 Juni wilayah Tolu. Tolu AT Bakara tanggal 16 Juni sian wilayah sada. 4. Felicia Olivia Boruginting anak sekolah minggu tanggal 16 Juni wilayah 2. 5. Trisia Dahlia Naserep Boru Sitorus anak sekolah minggu tanggal 17 Juni wilayah sada. Onom JR Boru Lubat Tobing tanggal 17 Juni wilayah Tolu. Pitu Stefani Artalia Boru Saragi remaja tanggal 16 Juni wilayah 2. Poda Tolu ayat 10. Di tangan nasiamu do gajang ni umur jada di habirangna do hamuraon dohot hamuliaon. 10 ulang tahun pardongan Saripeon. Parhalado dohot sude ruas Nuria HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun pardongan Saripeon tu ruas na merayakan sia tanggal 10 tolu Juni sahat tu tanggal 10 sia Juni. Saya tu hattama na saya tong mangaleon pasu-pasu tu keluarga nasida. 10 pitu ruas narotu parmingguan. Sada Minggu tanggal 12 Juni 2022 Gereja HKBP Tamarunang torop ninaro 120 halak. 2. Minggu 12 Juni 2022 Sekolah Minggu torop ninaro 57 halak. Tolu Selasa tanggal 14 Juni 2022 Pertangyangan wilayah 2 di Bagasni keluarga PPH Panjaitan A Boru Simbolon torop naro 17 halak. Parhepengon.
Parhepengon ni huriata boy mata bere di tikting parhepengon na adong di hitabe. Songonima tikting ni huriata di bagasan minggon tatangyakon ma asa gabe pasu-pasu dot las ni roha di hita tarlumo bigabe hamuliaon di guarni Tuhatta. Amin. Selamat hari Minggu Tuhatta ma nama masuk-masuk kita seluhuna. Mari demahita sien nomor 656 ayat sada dohot udutna mahita papungpilian sada A, sada B, dohot 2. Jesus,
na sumurong siyan saluhut na roha, ima mga rajay ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas maka mga kenang, hata ni debatana ng tari partuhita di ibadah ta manang diminggut ta sadarion, imana tersurat di Galatia tolu, mamukasyan ayat 20 tolu, sahat tu ayat 20 sia, ujahama di tongat-tongat. Alay taga soro haporsyaon terhurung dohita di bagasan patik, jala dihicu, managam haporsyaon na naing patadahonod dope. Asa gabi songon si parorot do patihi, mabuan hita tu Kristus. Asa siyan haporsyaon hita di pitori. Alay dung roh haporsyaon ni, dang beginonggoman ni si paroroti hita. Ay saluhut dohamu anak ni debata, marhite hite haporsyaon di Kristus Jesus. Ay Kristusido di paruluson hamu, sude hamu naung terdidi tu bagasan Kristus. Dang mardia ibar disi Yahudi mananggorik, hatoban manang anak mata, bawa manang parupuan, ay sada dohamu saluhutna di bagasan Kristus Jesus. Alayang go Kristus na punahamu, pinopar ni Abraham dohamu atong, jala panean mangihuton baga-bagai, ido sahat. Dihamu kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, sada na luar biasa identitas ta dunggabe tajalo Kristus marite padidion na badiai, ima identitas gabe anak ni debatahita, manang kita anak-anak Allah. Molo nong anak ni debatado hita, toto taridama siyan ngulutta, taridama siyan hadiriyota, songon sahalak anak manang songon anak ni debata, patarida honot tamay di bagasan perdalanan ni mulutta. Asa adong do proses na tadalani, adong do proses na nidalanan ni jolma, asa gabe dohot ibana anak ni debata. Na perjulu totu ikut dohonot tado, molo dihaporsiai ibana, molo dihaporsiai ibana, debata na manoppa ibana, debata na paluahon jalan na makokop ibana di bagasan Jesus Kristus, debata na say madongani ibana, jalan na rap dohot ibana, marhite todina, todi porbadia. Tanpa haporsyaon manang tanpa panadaota di debata na manopahita dohot debata na ngakokopita dohot debata na serap dohot kita, tentu dang bui ta klaim dirita gabi anak ni debata. Sarupa doi manang adong do gobara naka di perdalanan ni ngulutta, adong do huai kami ia nakon sada boru Jember gabi huai kami boru Simamora, tentu molo soporsia ibana bapak na au o makna boru silito ngaon, tentu dang dono nami anak ibana. Nadidok bapakku doho, mamaku doho, jako nau gabe anak komu, ido gabe hujako kami gabe boru Simamora ibana, jala hupamuli hami ibana tu marga situ mora.
patuduhot di si adong hubungan jalinan na memang adong naboy pangasahonoton gabe sada ikatan, sada jalinan na suboy maluay di tonga-tonga ni parnguluon. Molo songnodok nakindiain to tu siap paradaton sian kekeluargaan ikonadong ma na saling percaya alai anggo di harajau ni debata songoni do ikonadong garis adong jalinan asa tutuhi ta anak ni debata ima hapor siaon maka porsiai debata maka porsiai ibana na makokopita maka porsiai ibana na serap do tita di perdalanan ninguluta di tonga-tonga ni Optimio. Memang dang otomatis hola porsia di dok ibana tu debata gabe tadok anak adong do song natadok muse kelanjutan na ima majalo asiniroha ni debata marjalo parjabaran siat debata majalo warisan siat debata di bagasan ala halak naung gabe anak totu adong ma anugrah adong ma si basa-basa adong ma nagabe jaloonna sian natorasna molohita di tonga-tonga ni huriata natajalo ima basa-basa dohta siniroha ni debata haluauni sian dosa dipaucat kita sian dosa dipaucat kita sian hamatean dipamasuk kita tungulu nai baru di sido nagabe tajalo anugrah di sido nagabe tajalo asiniroha laos di sido gabe di sahapon manang gabe di stempel hita gabe aka anak ni debata naung majalo asiniroha naung dipapidda manang naung dipaucat sian ngulu na jolo tu ngulu na baru natagwari hidup baru lahir baru di sido hita gabe dohot pemilik gabe dohot tutu anak ni debata. Proses di pemindahan, proses peralihan sian manusia lama ke manusia baru macetakas donakin di dok di turpuk tahun di natajahan nakin Galatia tolui ayat 20 tolu sahat 24 bohahi tadi paucat sian naginom goman ni patik tu naginom goman ni Kristus nama kokopita wasa pola di barhon si Paulus peralihan sian naginom goman ni patik tu naginom goman ni Kristus molo halak Yahudi termasuk bangsa Israel saya tadok doi naginom goman ni patik ido molo de halak Yahudi sai holan patik ido di pangasaon na sida na jinalo ni si Musa sian dolok Sinai alai dangi be utuh nunga gabe dong be ditabay na sida ay nunga di bae be sapelobi 600 bagian-bagian ni patik naikon dituruti naikon diulahon jol nunga dong 600 ruhut-ruhut naikon ulahonon ni jolma hanguluhonon ni jolma asa targoar ibana anak ni debata dinasida HP pada kenyataan suadong na mampu mangulahoni tangadong na mampu patupahoni na 600 si gari horan na 10 ido na taja na jinalo ni si Musa na disuraton na nuain di katehismus na seta pakke na tapersiajari di tiki marguru malua ipe dan terulahok kita tadok majo salah satu sianipe holak pati palimaho peta buat sugari tateliti nuaing bodo do honota dang sikop terudau kita hola pati palimahod dobe iko pasangapo munatorasmu nin HP pemahaman natoras di teologi na taanut dakolan na tumubuhok kita alai dohod do sudi na tumuwa siyak kita boha molarong na tumuwa siyak kita ngata hormati ngata pasangapi nasipata do molosong nagembel do ibana ba acuh do hita tu si bahkan tidak diperhitungkan berarti nunga mengalanggar patik
Doh tak kapatik nasing, dangadong nasi kop boy mangulai, dangadong na sempurna boy mangula patik ni debata. Berarti dangadong na sempurna gabi anak ni debata yang guna ginonggoman ni patik. Jala ido benaro Jesus merubah sian pola hidup na ginonggoman ni patik. Tuna gabi majalo asiniroha. Ay holan asiniroha ni debatado na boy paucato kita, na boy mabek kita gabi majalo ngolu na barui. Ay marhite asin ni rohani debata di paharuar mahita siya ragam ni dosa takui do gudang ni dosa do pangalosyotta sudedo hita mengakui gudang dosa do pangalosyotta di bagasan ngulutta si ganupari di tiki mangalak pe hita di pamerengatta pe merdosa do hita di tiki namar pikir pe hita merdosa do hita dot lan na asing alai alani asin ni rohani debata anugerah Tuhan di sido hita di paias di buri manang songod dia pe balgani dosa angko patihi ninna si Paulus si parorot doi hidup baik na saya tabai di ibadah setiap minggu majaha hukum Taurat manang majaha pati na sapului dung masuk kita tu ibadah tak serahkan persembahan melalui potom diserahkan tu debata ama anak doto di Purbadia marid hita pitor masuk mapati bahasa songoni benota ala yang perlu do patiki totong mengarahkan kita mamerik kita wahado tutu peruloko diari nong salpu dos mai si paroroti dohot istilah na sering tak pakai dohot sorminan tatu sirote sorminan kaca cermin markaca hita tak kaca dirita wahado tutu panguloko na sa mingguon Obardo itu lomo ni rohani debata manang adong do na mardosa adong do na melanggar hukum ni debata patihi dangbe na mangarajai hita alai justru gabe si parorot mai justru gabe cermin mai di hita ubain na tapake di ibadah si ganuk minggu ala dangadong anggo haluau sia patiki alai sia Kristus nuju pakita haluau ido nana yang ditekankan ido nana yang disungguli Paulus tu hita di minggu tersedarion asa tu hita anak ni debata asa tu hita naung di jakon debata gabe anak kon jara halak naung gabe anak kon ni debata takola di paucat ibana sian manusia lama tu manusia baru alai dung manusia baru ibana totong doi ikom mangulu di bagasan koinonia manang di bagasan hasadaun di persekutuan dang boy hola dirina narikot dang boy hola dirina si sari honoton molo halak nang majalo ngulu nai baru alai di jalo ibana ngulu nai baru tetong do ibana menjaga dirina alai gabe tetong do ibana nang gabe berkat manang pasu-pasu tu akal jol mana asing bahkan iko gabe pasu-pasu di tonga-tonga ni pertibion iko seula-ula konota do di bagasan ruata ku pasu-pasu ho asa gabe pasu-pasu ho ku pasu-pasu ho asa gabe pasu-pasu ho patuduh di si tanggung jawab ta bukan hanya dirita alai dohot do di luar ni dirita ido halak naung majalung ulunai baru naung gabe anak ni debata dohot hata na paling populer di akan ngolu ni halak na porsia ikon rela berkorban ala idulau ni Yesus rela ibana berkorban roh ibana tu tonga-tonga ni portibion lau baluahon dohot lau makokop jol pohado persaurata pohado perdomuata pohado hubungata molo nong masuk kita gabe anak ni debata molo didok nakin didok apostol Paulus di terbuk tahun Yahudi dan Yunani sama istilah na pinaken ni Paulus di siya ala konteks ni gereja di Galatia hati haya dong dua horong salah satu horong na berlatar belakang Yahudi ima naung mangulu di bagasan patik-patik ni si Yahudiyon manang patik-patik naung ni pakai nasidai alai masuk manasida tuhuria Galatia
Alayadong domuse halak na berlatar belakang Yunani, dang mengenal hukum Taurat, dang menada hukum Taurat, dak jadi ulahun nasida hukum Taurat, ala dang dohot nasida dia kama Yahudian, gabe masuk nasida halak Kristen, pajupang manasida di sada gereja naginoran na gereja Galatia. Sian latar belakang na dua umma nanang ko parhonon ni si Paulus sama, sarupa do sude. Na berlatar belakang Yahudi pe, na non Yahudi pe, sarupa do dia dupan ni debata, sarupa do di tonga-tonga ni Huria, tersarupa me di HKBP Tamarunangon. Molo berlatar belakang sian HKBP Makassar Hiado, gabe masuk tu Tamarunangon, puji Tuhan. Alay na sohya sanga di Makassar, alay masuk tu Huriaon, manang na baru do pe sian daerah na asing, masuk tu Huriaon, sarupa doi. Tangadong beda ni. Tangadong beda ni na perjolo masuk do na perpudi musay masuk. Sarupa do hita rap anakon ni debata. Ido na neng dohonon ni si Paulus. Asa dangadong merdiai berhita manangi sepe. Dangadong merdiai berjolma dia dupan ni debata. Nang pe berlatar belakang bangsa yang berbeda, suku yang berbeda, bahkan mungkin budaya yang berbeda. Molo nong masuk kita tua rajaun ni debata, sadado hita di bagasan adupan ni debata, songon aka anak ni debata. Takulani di ko barhon si Paulus nagabe simbol ni aka jolma nong masuk tu harajaun ni debata nong gabi anak ko ni debata. Hamba dohot orang merdeka sarupa doi. Neng dohonon na di hata batak hatuban dohot anak mata sarupa do dia dupan ni debata. Memang agak-agak songon na maul do di deba inganan na songonon. Tiki pengalaman nami dia kena jonok tu perkebunan pemerintah agak-agak songon na maul do jami tahun ala molonong manajer pasti do ngaruh kudulan ni adi totop penhudulan ni sahat tu asisten ba anggo karyawan biasa do apalagi molo olah tukang gerek do tukang pikul do tersai dipudi namai. Jadi terbawa-bawa doi sahat tu parngulu siganu pari terbawa-bawa doi nang dingulu parhuriaun mamulate ma di debata memang nung agak berubah setelah reformasi si tahun 10 lalu ngamulai berbeda ngabubi makatai karyawan na metmet dohot manager nang perupani kotong di bagasan hahormato nang guna jol itu subuhi doi apalagi masuk tu jabuna pe subuhi naning dohonota budaya-budayai adong do pesipata sahat tu pertikian nuaing membedakan hamba dohot anak mata manang hatuban dohot anak mata di perngulusi ganupar alayang ko di harajaun ni debata molonong marngulu nai baru sarupa doi ido benda gudang sipata kecewa di gereja menjutadok bamulate mangkuna di sonon waing tangadong be pikiran na nasongoni di piga-piga gereja na macetibo jabatan na apalagi jabatan di pemerintahan sungkat doi raphudul dohot molo arong di si nasosuma baju-baju na apalagi rupani song narong riba-riba ni baju ni narol di si sesong naso di lalay mana do gabi sumber minggu gabi si pata do olo lao tu gereja na mewah ditinggal hon gereja na holan alani dang cocok di rohani bang arong mamusita ba molo di huriata dia KBP molo song di Jakarta molo nuk tibuhi jabatan natong mabiari bana no dia toy jolma ay terhiba do harap batak molo no pajupang no natibo gudang tawaran na bereng jo anak tak si nomor tului tamat namai boruta si nomor 2 tu dia do benomui gudang madi beban ujungna dang robe marminggu anno magudak ku beban tu gereja na sodong bebam ma memang ima
deba mabain seolah-olah saya merdala dope hamba dohot orang merdeka. Alain yang dohonot marhite pangajarion ni Apostol Paulus asa dangadong bei sarupa do sude sarupa do ita diadopan ni debata na berhasil pei na hurang berhasil pei secara duniawi sarupa do diadopan ni debata nama cetogos pe dohot na hurang sehat pe sarupa di diadopan ni debata. Lau sido motivasi tapatupa anon jam 12 dumulak kami sianon itor dipatupa do di tengah-tengah ni Hudiat tadi Makassar ibadah khusus mabain malua manang angka sidi akayanak kota na difabel na berkebutuhan khusus na subuh ibadah madok au porsi di bata Jehovah patupot tamayan non di ibadah khusus ala ida pala di ibadah tabain ala molo dijanggur dan tangan di padita ibu ti lama masu-masu sotong mekel jolma gabit saran kama ibadah holan parhalado do keluarga ni na berkebutuhan khusus benot tamaluan no ido motivasi ta ido dasar ta ido jahata sarupa do hape dia dopan di debatan nangpe berkebutuhan khusus nangpe di fabel libana alai sarupa do dia dopan di debata nangpe sehat strong hita edang di suku debata strong do na julu di tiki di portibi bu keria do lo gebe do honon na stroke ko alai sarong do boy di ulah mangurupi do ngamu inna muse omara mendorong kita memotivasi kita menghargai jolma natinopan di debata songo dia pe kondisina menghargai natinopan di debata manang songo dia pe keadaan asa sotung adong merasa lebih tinggi hita sian halak na asing sotung merasa lebih tinggi hita sian hamba apalagi dohot istilah nuaing sotung tahilala dia dupan di debata hita berbeda dohota kapangurupi sarupa do hita dia dupan di debata nang pe berbeda-beda tugas tak mangwe ko dono tarotong pasti berbeda-beda tugasna molo pangurupi do ibana unang gabe ibana hudul-hudul baina taparjawi mamakubasi ngasalah tong asa disude hadiriota nang pe berbeda-beda ulauta nang pe berbeda-beda profesita sarupa do hita dia dupan ni debata di sido patu do nota songon anak kita songon anak di debata nong pinaduan di debata dang gabe dong diskriminasi di bana ido nanialo ni akadeba nang masuk tu luar biasa dia ke pemimpin termasuk Martin Luther King na di Amerika salah pendeta na luar biasa merubah persepsi merubah kondisi di Amerika na selaun nai saya merasa do molo kulit putih na tumibo sian kulit hitam songoni di Afrika Selatan Nelson Mandela tungtuan do dihadirkan debatan si dia sanga manguluon di sima mulai haruar jolmai sian gap manang sian pemisah alani hajong-jongan na dohot hadirion na merasa darah biru lebih tinggi sian akan asi mau lihat ma boy merdala ni songoni nuaing nang di Australia gabe boy lampa Jepang bahkan boy merasa sama dia dupan di debat alai no marga muse di tonga-tongatan nuaing kehadiran ni sahalak naung majalo status ha anahoni manang anak ni debata boy ibana di bagasan ngulu parsauran persekutuan di bagasan ngulu siganupari di tonahon Apostol Paulus do sarupa do bawa dohot buru-buru laki-laki dan perempuan sama omara merombak mindset naung sanga sai tertanam di bagasan pikiran nibe udang halak batak
Sanga dope hua dopi di teke mahasiswa, di teke SMA, sanga sai santer usulan molo soadong anak na bawa isuru mamuse mangoli amatai. Bahkan inate do marsuru tole mangoli maho muse amang asadong bawa. Ala memang hidup dipikir, pola berpikir na molo soadongan no garis penerus sayang nai. HP sarupa do dijuluni debata. Bawa dohot boru-boru sarupa do dijuluni debata. Patuduhot disi tangga betumi bo status ni bawa. Alaiko dohono tado nangpe sarupa status na dia dupan di debata berbeda-beda do sistem kerja. Benadong kepala rumah tangga. Adong muse pangurupi, penolong. Menurut ajaha di kejadian 1, do kejadian 2, di patudo do disi memang diletakkan sesuai do dasar-dasar dia kaudaun. Ala yang status dia dupan di debata sarupa do hita. Asa dangadong bedisi bawa doh boru-boru alai molojol mai ibana naung di paucat sian manusia lama tu manusia baru memang sama dia dupan di debata tu konsepon ikut takas dui ikon hangudu honok song naudot mungkin aneh dui tahilala kimarhu besami di Pekanbaru alena pula boku warna te adong do disi sampai ngape kau negeri di king ngamasa kabi alai sahat do tulo bisa 10 anak konna ala si pemai mahon nang kapala rosa ada sampai 10 adong mau warna si tionom si pitu macam-macam mebag warna ala si ulah buru-buru ala iman na tadok nakin na sa itotong do tertanam di bagasan mulut apalagi aka suku-suku na paternalistik na membawa nabi nuatona sihian bapak memang saya tertanam dope alai nunga perlu tapahusor di bagasan rohata nunga perlui tapahusor sian pola berpikir ta babua sarupa dohita gabi aka anakon ni debata na majalo perbagianan na sarupa warisan na sarupa siya debata para si rohay molo hujalo asini roha molo hujalo dengan bahasa ni debata molo hujalo parjabaraku di ngulu na saling leleng na songon bawa au songon ido nang buru-buru dang berbeda dia dupan ni debata dang soal gender beanon na di surgoi akabawa isomma aka buru-buru isomma dang ibe tersong perminggoton no yang tong terdua arah mak mo sebelah tu sok gumudang mabawa sebelah sok gumudang buru-buru dang apala song nibe ala nunga sama sarupa hita dia dupan ni debata songon jolma naung pinadua ni debata jala naung gabe anak ni debata songon naung nidokna di turpuk naung tajahan akin alani dihamu akamanami na nami lam tapatakas ma di bagasan rohata babua nong anak ni debatahi molo nong lam tapatakas nong anak ni debatahi patuduhonot tama karakter ni tuhatai hadirion ni tuhatai marhite sian karakter talo pangulaut ta siganu pare unang songon padohan ni halak batak dau tubis siap bonana molo dau tubis siap bonana berarti nunga menyimpangi sian natorasna alai molo didok dang dau tubis siap bonana batu duhon dang dau pangalaho dang dau sifat dang dau karakter ni anakon na sian natorasna naing masongoni hita karakter ni debata karakter ni Jesus naung rotu tonga-tonga ni pertibion naingi patudu honota patarida honota asa tutuhita tarida
aka anak ni debata asa tarida nang doh kita pewaris di harajaun ni debata. Kita adalah anak-anak Allah karena iman di dalam Yesus Kristus. Holan nala ni hapor siaw ni do hape nama bekita gabi anak debata lam tapatu balma lam tapadenggam mahapor siaw tai asa tutu mangulu matpabahenan mangulah hita hobar tulo monirohan ni debata. Amin mertangnya mahina. Mauliate matuhan di hatam na umasaringar di tonga-tonga nami di bagasan sedarion maju hami babua akan akomodo hami hape ala ni nakwabor sehami harorom tu tonga-tonga ni pertibion di bagasan hadirion ni anakmu Yesus Kristus si hokopami di paucat tami sian manusia lama tu manusia baru kabi dohot hami na lahir baru dohot tami marngulu na baru ala ni patotong mahami mangulu di bagasan parsauran hobar tulomoni roham asa tutuhu patarida ho kami karakter sifat pangalaho songon nang pinatupan ni anakmu Tuhan Yesus Kristus dinalau makoko pami dinalau manobus sami ima patuduhonon nami gabi rade hami berkorban rade hami patupa si patupaon nami lau pataridahon hadirion songon halak na porsea di tonga-tonga ni portibion debatama nami laos di bagasan tikion pasaton nami demulate ni rohanami diho di basa-basam nang pinasahatmu di tonga-tonga ni ruas ni huriam di keluarga ide sihite boru huta balian nang di basa-basa ko ya nako dinasida jala di leoko hahi pason di danahi nang natoras pasu-pasu matuhan nasida pasu-pasu mayanakon nani basa-basa umi urupi natorasna lau pagudang-gudangi mangajari manugui mangulu hobar tu lomoni roham losongoni nang naposom to rombongan naborhat tu kendari di nama kubasi permingguan di pos pelayanan hakabi kendari homa Tuhan nama masu-masu salut udau pakubasiun nasida sedarion jala homa nama ngaramoti madongani dohot dinalamulak anon tuingan anon asa totong marlas ni roha hami jala boy hupak lalo kami padongani do pangaramoti omu diham losong ni nangaka program di tonga-tonga ni huriam homa Tuhan nama masu-masui disudiakan anak sipatu paudok naning sudaon ni sudi seksi kategorial bay may patabalas ni rohan ni sudi ruas ni huriam lau manghutok ko mamuji ho patupa ulaw lomo ni roham tujuluan nyari losong ni nang saluta karuas ni huriam na dibagasan parsahiton ho matuhan na mga leon hay pasod din nasida na mga liugogo di nasida jalan na mamasu-masu ako ba na pinakena secara khusus matuhan di si Augusta Kristen Borusianipar dohot di MU Hutagalung tukodo pangasaw kami Tuhan asin ni roham dono pangasaw kami marguguyon majama pamatang nasida ang giap marhay pason margugo nasida do petujuluan niyari losong ni pasato nami do tuho nang akaya na marulang tahun di bagasan mingguon homa Tuhan na manabay pasu-pasum do las ni roha di nasida nung adileo ko umur nagajang di nasida nam tabamu matutik kinanang ro umur nagajang do pedo las ni roha do takapasu-pasum si calon nasida lehon las ni roha nasiyaban wagijang jala lamsung lamu nasida to tong manada pabahenamu manada siniroham asa boy boto na sida makamulate honi tuado pamuna badiyay losong ni Tuhan pasaton nami do tuho nang saluhut ruas ni huriam na mamilihon siyan basa-basam pasu-pasum na pinasahat mo na sida diyaka pangurupiyon diyaka sumbangan do dipilihan na pinasahat na pasu-pasum ay Tuhan jala lam tabay ma pasu-pasum na gudangi di na sida lam tabamu hai pason do las ni roha do gogo di nasida tarlumobi lam tabamu di nasida las ni roha na siyako
Jina madalani ari-ari ni ngulu na penasahatmu tu na sida tu tikina na ingrodok. Jala urasi hami Tuhan siyan na sa dosa pangalaw siyan na aso ng traba pasu-paso na si Pastor Mudi ham. Di bagasan Kristus Jesus tangihon jala uloy mapangidoan na. Amen. Tapuji tu hatta meredehita sian buku ede nomor 650 ayat 1 seterusnya ut papung pilihan 7.